Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y blaen! Croeso nôl i Mewn i'r Gôl. Tair gêm mewn 6 diwrnod. Tair gêm gyfartal. Oedden ni wedi gwylio'r gêm Derby wythnos yn ôl. Wedyn dro 1-1 yn Caerludd yn erbyn Leicester City. A wedyn dro nos Wener adre yn erbyn Birmingham. Felly, Efor, ti'n hapus efo'r 2 gêm diwetha? Ydy dy gwpan di'n hanner llaw neu hanner gwag? Hanner gwag, dwi'n meddwl. Oedd yr 20 munud ola yn ebyn Leicester yn gret. Oedd yr hanner cyntaf yn ebyn Birmingham wych. A mae'r teimlo fel fi bod o'n broblem da ni wedi cael efo Phil Parkinson rioed. Da ni'n mynd rhoi 90 munud at ei gilydd yn aml. A yma, yn yr adran yma, ti'n cael dy gosbris. Mae rhywun yn mynd i sgorio'n derbyn di. Dwi'n meddwl oedden ni'n lwcus i ddal fod yn y gêm yn Leicester. A wedyn ddos Matty James a Broadhead ymlaen. A newid y gêm i raddau. Oedd Egni O'Brien yn bwysig iawn adeg hynny. Ond ar y pryd, oedden ni'n meddwl, oedden ni'n meddwl, neu siarad ar dy Randy, ond oedden ni'n meddwl mae'r camgymeriad yn dod o Matty James ymlaen yn hynny. A, ti'n meddwl, y gêm Birmingham na, oedden ni'n gyffyrddus, nath O'Brien fethu'r cyfle yna, fel nath yn ebyn Leicester hefyd. Hanner gwag, swn i'n dweud. Wel, dechrau cyffroes a hwyliog. Ond rhaid fi ddeud, oeddwn ni'n hapus iawn efo'r canlyniad yng Nghaerludd. A ar ôl y gêm Derby, o'n i'n teimlo fod ni'n hwyr iawn yn gwneud newidiadau, yn awedig a cofio faint o gemau oedd i ddod. O'n i'n hapus a'ch yn Nghaerludd, achos nath o wneud y newidiadau yna'n weddol gynnar, oedd rhoi cyfle i James a Broadhead wneud y gwahaniaeth. O'n i chydig yn siomedig i glywed y cyfweliad wedyn gan Phil Parkinson yn dweud fod o wedi dod â Broadhead ymlaen pam nath o, achos fod Windass wedi brifo, achos o'n i fel, o'r diwedd mae wedi dall bod ni angen eilyddio, a siomedig iawn i weld 3 chwaraewr yn dod ymlaen ar ôl 88 munud mewn wythnos lle oedden ni wedi chwarae 3 gêm mewn 6 diwrnod, a wedi dechrau rhedeg allan a Egni yn yr hanner ola yn erbyn Birmingham. Sut wyt ti'n teimlo, Arwel? Mae nhw'n ganlyniadau oce. Dwi'n meddwl mae rhywun yn sylweddoli'n fuan iawn. Mae'n lig mor tyff. Mae Caerludd yn mynd i fod yn y 6 ucha. Dwi'n meddwl o'r perfformiad hanner cyntaf yna. Mae gen y chwaraewyr uwch gynrair. Mae'n teimlo hanner cyntaf oedden nhw chwarae peldroed. Oedden ni methu cystadlu efo'n aml iawn, a dwi'n meddwl o'n ni just dal digwydd bod yn y gêm, a nath Broadhead ddod o lot o egni a lot o awch pan nath o ddod arnodd, so ges ti dy ddymuniad yn fanna, Alun. A wedyn Birmingham, fel mae Efor yn deud, mae rhywun yn codi gobeithio'n yr un peth efo gêm Derby, bod yna diffwynt yn fan hyn yn debyg iawn i gêm Sheffield Wednesday, anner cyntaf, oedd ni'n mynd o 3 pwynt adre, dim am mwyaf yn de. A dwi'n meddwl, nhw'n ni ennill rei felly, dylen ni wedi colli ar ôl ar hanner cyntaf yn erbyn Caerludd, ond dyna fo, ni oedd wedi aros yn y gêm, a ni oedd wedi sgorio yn hwyr yn y gêm, felly mae'n mynd i fod yn gyngrair felly, mae'n mynd i fod yn flwyddyn felly, dos nam dal ysgwn ni gêm gyfartal yn bynnag, ond dwi'n meddwl, os ydy wedi rhestru'r tîm yna, Caerludd, Birmingham, Derby, Norwich, ti'n mynd i gael 5 pwynt allan hynna. Dwi'n meddwl os ti'n weddol hapus. Nid o'r reidrwydd y 5 pwynt yr ffaith bod ti'n ddigiro yn erbyn y 4 tîm yna. So ti'n cymryd o, dwi'n meddwl, haid i ti'n cymryd y pwyntiau. Yr unig bryder ysgennau di bod ni'n dieddol o gemau cyfartal lle
wrach sy'n gallu ennill, ynde. Mae Gôl Brian wedi cael 3 cyfle mewn 2 gêm, lle dyle fod i sgorio mewn gwirionedd. O'na un yn cam sefyll yn erbyn Derby yn doedd wedyn. Na, Windas oedd yn erbyn Derby. Da ni jyst cyfleoedd felly, sgorio heini, mae'n stori wahanol. Ond na, dwi ddim yn rhy siomedig yn yr ystyr bod ni dal ddim yn gadael lot o gols i mewn a da ni'n colli'n rhy aml. So dwi'n yn rhy negyddol am change. Iawn. Wel, mae werth deud falle bod Jordan James wedi chwarae yn dda iawn, o'n i'n meddwl, yn Nghaerlyr, a wrth gwrs, a wedyn i sgorio yn erbyn ni a sgorio yn erbyn Abertawe, ac yn deud mewn cyfweliad cyn efo Carfan Cymru fod o wedi bod yn siarad efo Wrecsam, ond fod o wedi disgyn drwad am ryw reswm a wedyn fod o wedi penderfynu mynd i Caerlyr. Felly dwi'n meddwl bod ni wedi falle colli cyfle ar chwaraewr da yn fan'na. Ydy, dwi'n meddwl, fel ti dweud, ers y toriad rhyngwladol diwetha, da ni wedi colli adre i QPR, ennill i ffwr yn Norwich, a wedi cael 2 gêm gyfartal. Felly mae'r canlyniadau yn iawn, ond heb ennill gêm gartre. Wyt ti'n meddwl fod hynny'n dechrau mynd yn broblem, Ifor? Mae peidio cymryd y cyfleoedd mae'n broblem. Gan i weld, dwi'n meddwl ar ôl y toriad, mae ti'n gobeithio cael Rathbone a Catching fit, falle wedyn ti'n medru barnu nhw ar y tîm cryfa fwy neu lai, heblaw falle dan i fod. Dwi'n meddwl dwi'n disgwyl mwy o goliau, really, dwi'n meddwl da ni wedi sgorio lot, ond fel bod ni ddim yn sgorio pryd da ni 2 gêm dwytha yma, pryd da ni efo'r gêm, da ni'n ar top lle, da ni'n cymryd mantais o hynny. Dwi'n gwybod os mae siomedig ydi o, ond mae rwystredigaeth sy'n gynnau, achos da ni wedi colli ystalwm, yn teimlo bod ni heb golli ystalwm, ond eto da ni ddim yn ennill a falle da ni wedi cael yn sbwylio yn ddiweddar, a mae'n mynd i'r gemau cartre yma'n slog weithiau, pe ti'n meddwl, da ni'n mynd i ennill a di'r awyrgylch ddim cystal, felly dwi yn teimlo yn wydyr hanner gwag. Wel, diolch. Di ddim yn dolyg eto Ebenezer, ond ydy, mae werth nodi. Dwi'n meddwl mae Wrecsam ydy'r tîm sydd wedi colli mwyaf o bwyntiau o safleoedd o ennill, a os yna ni, oedden ni ar y blaen yn erbyn Derby, ar y blaen yn erbyn Birmingham, ar y blaen o 2 gol i ddim yn erbyn Sheffield Wednesday, ar y blaen yn erbyn Southampton. Felly, fysa ni'n gyntaf ni'n ail yn y tabl os yna ni wedi cadw'r pwyntiau yna i gyd. A llynedd yn tric ni oedd ennill 1 gol i ddim, ynde? A dwi'n meddwl falle bod Phil Parkinson dal yn trio hongian ymlaen yn yr ail hanner y gemau, a falle bod ni angen newid yn steil chydig o ran hynna, achos mae'r tîm yma, dyn nhw'n angen lot o gyfle nadi, oedd y gol Derby yn anhygoel. Oedd yn siomedig iawn fod Birmingham di sgorio fewn 20 eiliad yn doedd o'r hanner, ond eto hanner cyfle oedd eisiau arnyn nhw, felly falle bod ni'n gorfod edrych i fynd yn bellach ymlaen a sgorio mwy. Da ni wedi sôn yn barod falle Liam O'Brien, chwarae'n dda iawn, ond falle ddim y gorau am gymryd y cyfleon. Mae o'n gallu chwarae pellach yn ôl, a falle bod yna le i ddod â Nathan Broad hedi fewn. Wyt ti'n meddwl fysa hynny'n syniad da, Arwel? Sy'n ni'n newid Lewis O'Brien, mae o siwr o fod fy hoff chwaraewr ar hyn o bryd, o ran egni, o ran tempo. Mae wedi methu 2 gyfle. Dwi'n gwybod pa mor effeithiol oedd efo, os dwi'n just yn bach o Achilles heel oedd efo, dwi'n cofio chwarae Abertawe, ond gynnam gwybodaeth o ran oedd o'n dueddol o fethu cyfleoedd felly, ond mae'n cynnig gymaint fel arall, fel oedd Ifor yn deud yn gêm Caerlyr nath o roed yr egni oedd yn roed i mewn, nath o sgorio efo'r peniad yn erbyn Derby, mae o'n un o chwaraewr
gorau ni sy'n dweud ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl, ni byd bod yn rhy galed ar cwpl o'r chances na bod i fethu. Mae'n chwaraewr da, mae'n signing da iawn. So dwi'n mynd rhy bryderus am hynny. Beth, beth sy'n anodd efo season yma'n mynd i fod? Mae gennym ni Middlesbrough, Stoke, Coventry i ddod yn 5 gêm nesaf. So dim ddim haws. A dwi wedi bod yn meddwl heddiw, os ydy'r toriad yn helpu ni, mae'n siŵr fysa fo'n yr cwpl o'r season sydd wedi bod, fysa toriad cyryngwladol yn helpu ni, ond mae pawb yn yr un cwch yn y gynnyr yma, mae'n rhoi cyfle i bawb, wella chwaraewr sydd wedi cael ei anafu, felly diom wir yn fantais unrhyw dîm cael toriad bach yn dibynnu ar y dan afiadau di, I suppose. Ond o ran cael y garfan ar ei gorau, yndi, mae'n help. O'r econ i sgwrs am hynny wedyn. Ydy, mae'n ddiddorol oedd ni'n siarad ar ôl toriad diwetha, oedd QPR wedi cael gêm gyfeillgar yn erbyn Fulham, ac oedd Wrecsam wedi ymlacio dipyn, dwi'n meddwl, a falle fo hynny yn mynd i fod yn fantais am y tymor cyfan, ond oedd falle fod QPR yn chydig bach yn fwy siarp ar ôl y gêm gyntaf yn dod yn ôl. Felly fydd o'n ddiddorol gweld be fydd Phil Parkinson yn wneud. Felly mae yna lot o bethau i'w ystyried. Oedd ti gofyn am O'Brien yn Abertawe, oedd o'n chwarae nôl, oedd o'n chwarae yn y safle canol cae yn hytrach na fel 10 fel mae wedi bod yn chwarae ni, felly mae hynny'n opsiwn a dod â mwy o gols ymlaen efo broadhead. Ond wrth gwrs ti wedyn yn colli rhywun yn gweithio'n galed fel George Dobson sydd wedi chwarae bob munud o bob gêm nid yn hyn tymor yma. Felly ti'n ennill rhywbeth ond yn colli rhywbeth arall yn dwyt. Bydd o'n ddiddorol gweld be fydda ni'n neud. Teimladau cymysg falle ar ôl gefed diwedd ar Wrecsam yn y tîm y dynion. Dim teimladau cweit mor gymysg efallai ar dîm y merched wedi ennill eu trydydd gêm allan o 4 yn erbyn yr hen Elin Abertawe ar ddydd Sul. Be dda ti feddwl o'r gêm a'r canlyniad i fawr? Am berfformiad gwych o'n i fel. Gorau dwi wedi gweld nhw'n chwarae tymor yma. Bob tro da ni wedi cael canlyniad yn erbyn Abertawe o'r blaen, bach o look. Os ni wedi cael pwynt oddi arnyn nhw neu rhywbeth, ond oedden ni'n lot gwell na nhw. Os ti eisiau bod yn negyddol, lle dweud bod nhw wedi mynd yn ôl a ni wedi mynd ymlaen. Ond oedden ni'n edrych yn dda iawn ym mhob rhan o'r cae. Mae mood dim hyn oed i dechrau'r gêm. Wedyn, mae yna gryfder yna hefyd. Positif iawn. Dwi'n meddwl mae dim ond Lily Jones a tîm yr wsos sydd falle bach yn anheg, ond na, oedd o'n berfformiad eithriadol. Dyfaru bod fi heb fynd dron. Arwel, ti'n hapus dy fyd? 3 buddugoliaeth mewn 4 gêm, yn amlwg chydig bach siomedig yn erbyn TNS, ond falle fod y gêm yma mwy na wneud i fyny am hynny. Yndi, dwi'n meddwl oedd Abertawe yn ambell i chwaraewr o'r goll. Mae Captain Katie cael babi, dwi'n meddwl, so mae hi'n mynd i fod yna am tymor. Felly, ia, bod nhw wedi helpu pethau, ond mae yna just bach o hygrededd yn perthyn i chwarae Wrecsam ar hyn o bryd. Mae nhw wedi arwyddo arweinwyr sy'n ei ddweud ar y cae. Mae nhw'n sgorio yn gyson, mae nhw'n sgorio'n hyderus. Felly, na, mae nhw'n newid pethau fyny ffrynt hefyd. Mae nhw yn gwneud y gorau o'r eilyddion a mae nhw'n gwneud gwahaniaeth. Mae Barker, mae hi'n edrych yn chwaraewr special. Mae'n gymaint o gyflymder. Mae hi'n edrych ar lefel chydig bach wahanol i beth da ni wedi weld yn y cwpl o dymhorau diwetha sy'n ni dweud. Dyna math o safon o chwaraewr ti eisiau dod i fewn, really. Ond fydd yr litmus test penwythnos nesaf yma yn erbyn Caerdydd, yr hen Elin bydd. Bydd, oedden ni draw yn ffeinal y gwpan diwedd yr haf oedden ni fod. Bod Wrecsam wedi cael ambell i gyfle oedd Caerdydd yn dîm cryfach ar y dydd, a fydd o ddiddorol iawn gweld sut mae pethau yn edrych wythnos yma, achos mae rhywun yn teimlo bod Wrecsam yn gryfach. Pan mae gen ti
Mahmood a Rosie Hughes a bobl fel ar y faic. Mae hynny'n yn argoeli dda dydy i gryfder y garfan. Felly, ti'n teimlo'n ffyddiog am dy Sul ta, Ifor? Ydw, pam lai. Dwi'n mynd i droi'n positif rwan. Ie, gêm adre, mae'r chwaraewyr newydd i setlo, mae'r gyfundrefn newydd i weld yn gweithio. Da ni wedi symud ymlaen o tymor dwytho, mae yna lot o resymau i fod yn positif. Fel dwi'n teimlo ar hyn o bryd, dwi'n disgwyl fydden ni yna hyd at diwedd tymor rhwng ni a Caerdydd, dwi'n meddwl. Arwel, ti'n rhan mor hyderus a Ifor? Dwi'n jyst yn gobeithio gweld i'n gosach na be mae wedi bod yn y tymhorau diwedd. Da ni'n really di ystadlu'n rhy gret yn ei erbyn nhw pan mae'n cyfri, y gêm derfynol yn un enghraifft. Mae TNS di cyrra nhw yn gynt yn y tymor, gêm gyntaf tymor, dwi'n meddwl. Felly maen nhw yn ew cyrra, a da ni adre, felly fysa fo'n amser gret o ran y tîm y merched yn y 2-2 tymor dwytha i gyrra nhw a dangos cyrra nhw, mae gen ti jans am y gyngrair, dwi'n meddwl, a jans gwirioneddol am y gyngrair. Felly dwi'n tybio na dyna'r neges fydd yn cael ei rannu yn y stafell newydd neu gyda'r gêm. Ydy, mae bendant yn amser cyffroes i tîm y merched ar ôl y buddigoliaeth na yn y stadiwm y Swansea.com, wrth gwrs, yn stadiwm Abertawe. Mwy o newyddion wedi bod wythnos yma am y cae ras. Maen nhw wedi symud dyddiad agor y cop, fyswn i'n deud. Maen nhw'n sôn rwan am yn ystod tymor 26-27 yn hytrach na cyn dechrau'r tymor yna. Ond mae o'n edrych fel fod pethau yn dechrau symud o'r diwedd a 7 miliwn arall am un buddaliad wedi mynd i fewn i'r clwb hefyd, felly mae'n edrych fel fod yna arian yn ei le. Beth y deimlad ydy am newyddion am y cae efo'r? Ie, rhyddhad, ti wedi bod yn edrych ar hwnna, ti'n bod yn edrych ar nhw ers dechrau tymor, just y gwagle mawr yma. A ti'n meddwl, diolch mynd i ddigwydd, mae'n colli rhywfaint o grededd y ffydd y fans, mae yna, dwi'n dweud drwg deimlad, ond mae yna bobl yn cwyno does yn fethu cael tocynnau, a di hyn ddim yn helpu, bod pethau ddim i weld yn symud. So mae'n bositif bod pethau yn symud a bod nhw'n bod yn weddol onest. Reit, diolch mynd i fod yn barod erbyn dechrau tymor nesaf, yn croesawu hynny. Gobeithio, dwi'n gwybod beth yw'r sefyllfa efo'r tournament UEFA, falle amlwg diolch yn gwneud gwahaniaeth mawr, achos ceia bach ydy'r rhan fwy'r ceia eraill yn de, wedyn diolch yn ddibynnol ar bod y stadiwm yn dal 19,000 nad i hwnna, ond ar cyfan mae'n bositif bod yna rhywbeth yn digwydd yn dydy. Arwel, ti'n meddwl fydd na, pryd wyt ti'n meddwl fydd na gyfle i gael tocynnau ychwanegol i'r cae, achos mae yna brinder tocynnau ar y funud yn bendant sydd oes. Ynddi, so dwi'n y cwch gyda'r unig un ar y pod yma sydd yn y cwch o mynd drwy'r system ballot yn amlwg. Dwi'n wedi cael yn siomi gormod, rili. Dwi wedi cael 2 docyn allan o 4 dwi wedi trio amdano, so dim yn rhy ddrwg. Dwi'n gwybod bod yna rei sydd ddim wedi bod yn llwyddiannus o gwbl eto, dwi'n meddwl. Yn amlwg mae'r gemau canol wsos neu gemau cwpan, mae'n docynnau ar gael i heini. Fydd yn ddiddorol gweld gêm Caerdydd, dweud y gwir, sut eiff tocynnau honno, mae'n hanner tymor, so dwi'n tybio fydd wedi gwerthu allan jyst achos bod hi'n hanner tymor a mae'r nos fawth yn dydi. Felly, mae'n rhwystredig achos efo'r cop, dwi'n meddwl yna gyfle da iawn i rwy'n gael tocynnau os o rwy'n isio lle hyd yn oed yn y gemau mawr, bobl yn gwerthu ag yn y blaen. A mae rhaid, nes i gael yr tocyn diweddara jyst yn refresho yr wefan ar fored y Sadwrn, enghraifft, a nath na wneud hynna am hanner awr a nath y docyn ymddangos ar ôl. Felly, dwi'n stredig, ond dwi'n wedi cael yn siomi gormod. Rwy'ch sy'n stori wahanol, sy'n ni'n wedi gallu gweld gêm gartre hyd yn hyn yn y tymor, sy'n ni'n eistedd mewn siarad efo chi, ond dwi'n meddwl, mae hwn yn dweud mawr, ond dwi'n gwybod os fyddwn ni yn yr gemau ail gyflenau erbyn diwedd tymor. Os fyddwn ni,
Dwi'n meddwl bod dim mynd i fod yn bron am hosib cael tocyn. Os na fyddwn ni, dwi'n meddwl fydd ni'n oce. Dwi'n meddwl, mae'r ceie, da ni chwarae oddi cartre yn lot mwy yn y gyngrair yma. Dydy tocynnau ddim yn gwerthu allan yn sydyn i'r gemau oddi cartre, felly falle mae'n gyfle i fynd i deithio ac i gweld y ceie newydd yma. Falle bod o'n haws gael tocyn i gemau oddi cartre a gemau adre lenni. Ond mae o'n gyffroes jyst yn meddwl am y posibilrwydd o gael 19,000 yn y cair as ar 4 ochr. A oedd i fod yn sôn falle bod o'n cweith digon o sŵn yn bendant unwaith gawn i'r 4 ochr yna. Fydd hynny'n gwneud diffyg o wahaniaeth. A fel ydych chi'n sôn hefyd, gêm nesaf yn un anodd eto falle, oddi cartre yn Stoke. Fi o'n i yna, chydig o flynyddoedd yn ôl yn Cwpan FA, lle oedd o'n gêm fawr iawn i Wrecsam, lle oedden ni yn y gyngrair genedlaethol, wrth gwrs, Stoke yn yr uwch gyngrair, a unwaith eto, da ni'n chwarae nhw yn y gyngrair, felly gêm. Mae'n hawdd anghofio pa mor anhygol ydy'r gem yma o'n cyd-destun hanesyddol. Oedd Caerludd 8 blynedd yn ôl yn 8 ola cyngrair y Pencampwyr, ac oedden ni yn y 8fed yn y gyngrair genedlaethol, felly mae'n dal yn anhygol beth sydd wedi digwydd. Felly, wyt ti'n teimlo'n hyderus am y gêm yn Stoke? Da ni'n chwarae well oedd i cartre ag adre ar y funud, efo'r? Diolch am y counselling. Mae hynny yn rhywbeth, bod di'r disgwyliadau ddim fawr, fydd yna dorf dda yna, dwi'n meddwl gêm agosau Wrecsam ydy, wedyn hon ydy'r darbu mewn ffordd. Stoke yn dim anodd, lot o gem anodd yn dod yn agos at ei gilydd. Sober Thomas ar dan, dechrau tymor doedd, lle mae'n her. A dwi'n gwybod, sy'n ni'n licio sy'n ni'n cymryd 3 pwynt adra, dim byd yn Stoke. Os ni'n cymryd 3 pwynt yn y gem wedyn, yn ebyn Rhydychen a colli yn ebyn Stoke, sy'n ni'n reit hapus efo hynny. Arwel, beth ydy deimlad ydy? Ia, cael ei dwyr in Stoke on Tuesday night neu on a Saturday afternoon. Maen nhw wedi gath nhw ddechrau arbennig i'r tymor. Rhywbeth tebyg i ni, dyn nhw'n ddiweddar, maen nhw wedi cael 2 gêm gyfartal. Un maen nhw wedi ennill yn y 7 dwytha yn pob cystadleuaeth lle. Felly dyn nhw'n retiad gwych, ond maen nhw yn dim anodd iawn i'w curo oddi cartre, dwi'n meddwl. Ia, dyn ni just yn erbyn Caerludd yn y rhan y cyntaf yna, dwi'n dod yn ôl at o fo, dyn ni rili yn stryglo chwarae tîmau o'r safon yma, stryglo cael y bêl. Di pac i bol ddim, mae'n cadw ni yn y gêm, ond diolch yn unig gystadleuol yn erbyn y tîmau gorau, felly maen nhw'n uchel yn y tymor, ond dyn nhw'n mar'r rhediad gorau, felly sa ti'n cymryd points all day long yn Stoke yn byset, ond ia, chwarae wedi cael gorffwys, Dwi'n yn gweld ni'n cael bydd y goddell chwaith. Dwi'n meddwl gen i fwy o siawns gael 3 pwynt yn erbyn Rhydychen yn y gêm sy'n dod wedyn. Mae o werth ei fod na sawl gêm cyfartal wedi bod yn y bencampwriaeth lenni. Da ni dieddol o chwarae well heb y bêl yn dydan. Felly, falle mae hynny'n un o'r rhesymau bod ni'n wneud yn eitha da oedd i cartre. Felly allai weld ni cael gêm cyfartal yn honno. Ond wedyn, mae'r gêm yna adre i Rhydychen yn gêm efo lot o bwysau yn efo, achos os nad da ni'n cael buddugoliaeth yn honna, mae'n anodd gweld pryd fyddwn ni'n cael buddugoliaeth gyntaf y tymor yn y cair as, os mae'r gemau wedyn yn mynd dipyn anoddach yn dydyn nhw. Coventry a rhediad dda iawn, maen nhw ar ei ffordd. Felly, ond allai weld ni'n cael gêm gyfartal yn Stoke, a feith yn wir, fydden ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.